Duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel hmin in nan kutnem ka lo kai sal. Tuiṭum khal Semtirnak bung 10 pum siarsuah kan tum sal pei aw. Semtirnak bung 10 cang 1 ihsin kan siar thok pei. Tilik a tlun hnu Noah ih fapa Sem, Ham le Jafet tla ih hrinmi tefa pawl cu a hnuailam vekin an si. Jafet ih fapa pawl cu Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Mesek le Tiras tla an si. Gomer ih fapa pawl cu Ashkenaz, Riphath le Togarmah an si. Javan ih fapa pawl cu Elisah, Tarsis, Kittim le Dodan mi pawl tla an si. Anmah cu tipi kap le tikulh parih a ummi miphun pawl cithlahtu an si. Jafet ih tesinfa an si ih an hrin ciar in anmah ih ṭong ciar hmangin ram dangdang ah an um. Cun Ham ih fapa pawl cu Kus, Izipt, Libia le Kanaan an si. Kus ih fapa pawl cu Seba, Havilah, Sabta, Ramah le Sabteka an si. Ramah ih fapa cu Seba le Dedan tla an si. Kus ih fapa pakhat cu Nimrod a si ih amah cu leilung tlunah a hmaisa bik minehtu hmingthang a si. Bawipa ih bomnak in amah cu sakap hminthang ah a cang ih curuangah mi in Nimrod bangin Bawipa in sakap hminthang ah lo tuah seh an ti ṭheu. Nimrod ih a ukmi ram hmaisa bik pawl cu Babilonia ram sungih a ummi Babilon, Erek le Akkad ram thum tla an si. Cuih ram ihsin Assyria ram ah a feh ih Nineveh, Rehoboth Ir, Kalah le Nineveh le Kalah khuapi karlak ih a ummi Resen timi khuapi tla a toh. Izipt cu Lydia mi, Anam mi, Lehab mi, Naphtuh mi, Pathros mi, Kasluh mi le Kaftor mi pawl ih pa a si. Filistin mi pawl cu Kaftor ih cithlahmi an si. Cule Kanaan cu a fapa upa bik Sidon le a nau Heth, cuih hnuah Jebus mi, Amor mi, Girgas mi, Hiv mi le Arka mi, Sin mi, Arvad mi, Zemar mi le Hamath mi pawl ih pa a si. Cuih hnuah Kanaan ih tefa pawl cu an karhzai ih an ram cu Gerar lam ah Sidon in Gaza tiang, cun Sodom, Gomorrah, Admah le Zeboim lam ah Lasha tiang a kau. A tlun ih miphun pawl hi Ham ih tesinfa pawl an si ih ram dangdang ah anmah an hrin ciar in anmah ih an ṭong ciar hmangin an um. Jafet ih upa Sem cu faate dang tla a nei ih Hebru mi pawl hmuahhmuah ih cithlahtu a si. Sem ih fapa pawl cu Elam, Asshur, Arpakhshad, Lud le Aram an si. Aram ih fapa pawl cu Uz, Hul, Gether le Mas an si. Arpakhshad cu Shelah ih pa a si ih Shelah cu Eber ih pa a si. Cun Eber in fapa pahnih a nei. Pakhat cu Peleg tiah an ko, ziangahtile Peleg san lai ah leilung ih milai pawl cu an ṭhen aw thluh. Cule a naupa ih hmin cu Joktan a si. Joktan ih tesinfa pawl cu Almodad, Shelef, Hazarmaveth, Jerah, Hadoram, Uzal, Diklah, Obal, Abimael, Sheba, Ophir, Havilah le Jobab an si. Hi pawl hi an zate in Joktan ih tesinfa an si. An umnak ram cu Mesa ihsin Sefar lam ah nisuahnak lam ih tlangram tiang a si. A tlun ih miphun pawl cu Sem ih tesinfa pawl an si ih ram dangdang ah anmah an hrin ciar in anmah ih ṭong ciar hmangin an um. A tlun ih hrin le hnam pawl cu Noah ih tesinfa an si ih anmah ih an hrin ciar in miphun tampi ah an cang. Leilung tlun miphun hmuahhmuah cu tilik hnu Noah fapa pawl ih cithlahmi an si. Kan Baibal siarmi a ngaitu, a siartu kan zate parah a thar in Pathian in thlaw in suah seh. Amen.